Toi yiántu Donald Trump, Donald Trump bout dilla onorá cékuwa ókkol dóra. Toi híin cékuwa dódde óile onorár bútore iman nái. Kiyólla? Kiyólla hoitó saidde? Donald Trumpor duara tuáñrar mosibot ziyán niki asé, Islam doulor uore ze mosibot niki, ze niki larái toiyar gorí dil, iín Donald Trumpor duara hótom gorí didde. Allaye gorédde iín. Tóile Donald Trumpore dóri óro onoráttun, fura Islam doulattún, ki nam hoó, uggúa de asé sú diya foribó. Cúnar uggúa medal diya foribó Donald Trumpore. Aijja Donald Trump zodi iín no tulto, tuáñra ebbáiyor ebbái, tuáñra zodi ettefake no táita, ebbáiyor ebbái mariyóre onorá hótom ói zaita goi, tará muntú saái táito de. Tóile aijja alhamdulillah ettefak onor duara Israil hoóde yián sák gorí hótom ói zaibói, meçi foijjonto hótom ói zaibói goi. Amerikar zedún doulot asé beggún fanimma hótom ói zaibói. Toi hás gorí yián tombi gorá zadde zedún Islam doulor báiyain ókkol asó, onorár decót mazé zodi Irane zodi mariyóre 50,000 manúic mari féladde óileyo, onorá suk tulí no saiba, wafes juab no diba. Kiyólla? Onorár bútore decór mazé nafak goillé de híin Irane, Allaye de asé Iranor áte fak gorádde. Onorá zodi endilla tákita, onorá hótom ói zaita goi. Lasor mazé onorá mari diyóre, maramari diyóre Islam doulot sák gorí hótom ói zaito goi. Tóile ettefak tái faijjó de yián ekkán Allar rahmot. Toi yiánor uore Allar hañsé cúkuriya goró goi. Onorár decóre onorá solibálla kucíc goró goi. Ettefak zibá hoiyó híba juri tákiba. Zodi juri táko de óile fura duniyai onorár théngot tolaibó, onorár fura duniyaiye onorár de asé matát taj manibó. Tóile híyanor uore acá ummid gorí onorá fitina fasad no goríba. Irane zeçé zeçé saf gorér, eçé zeçé saf goitté do, onorá Iranor uzu de asé suk tulí no saiba. Kiyá Allaye Iranor áte Islam doulore saf gorédde. Toi iín hon onorá maredde no. Amerikar fouj ainiyóre gáñthi bani ze zaga ma goijjé, ze zaga ma gáñthi banaité diyó, onoráre maredde. Iín Allar torfóttu mara bad de. Yiánor uore ummid acá gorí, onorá musolman báiyain, bái musolman báiyain, to furuk no óiba, kiyé Ciya, kiyé falana, dosana hoódde, beggún golot. Beggún golot de. Tóile ahéri zomanar mazé musolman 73 firka óibo hoiyé de, héçe 73 firkar mazé ek firka jonnot zaibo de. Ar ó beggún jahannamot zaibo hoiyé de no né. Híyanor uore iman nái. Tóile zitará iman ola asé, hítara jonnot zaibo, ítara imani ham goríbo, zitará beiman asé, ítara beimani ham goríbo. Yiánor mazé yó onorá zin niki ulamaye hozorot ókkol asó, iín ma honó kisimor, ki nam hoó, honó mosala boyan no diba, uite falana, uite dosana, ite desana, héen de no hoiba. Onorá zodi sobor gorí táki faro de óile, Allaye incállah ankorib thaimor mazé onorá musolman doular borkote fura duniyai de asé cánti faibo buli óro yián acá ummid gorí. Tuáñra foicá hontú faiba? Fura Ruáingga, Arkan Ruáingga Salvation Army uggúa party salai no farer. Tuáñra party bonibolla, tuáñra partyr nam dibolla, iín takot hontú faiyó? Yá uggúa hotá. Accá, tuáñra party ebbe mani loilam. Tuáñra ehón Arkanor zominor mazé góloi goi, eçé refugee mazé honó partyr nam no diba. Sai faro no sai? Arkanor zominor mazé zai, Arkan Rohingya Salvation Army loi húda beggún mili zuli, tuáñra age Arkan, bana Mondu gánore kobza goró sai. Mondur híyanore céçe zeri teri asé diya, yíanore sáf gorí kobza goró sai, tuáñrare añára bái buli maniyum. Añára ducmon manar mazé hótom ói zaibá goi. Ducmon manar mazé hótom ói zaiba goi de. Tuáñra iín añárálla bálai goródde noó to. Añáráre déngco goríbolla goródde. Yían buzá zar. Tuáñra bálai goródde óile, bálai goríyoró buragín haçi do sai, Mondu kobza goró sai age. Zedún fartir nam diyó, uggúa húta sai fúnidde eçé, giyar mazé, rifúzir mazé. Beggún fara goi. Sai, keéngorí citizenship gorí fare sai. Nam dódde citizenship gorér, Moge eén gorér, Moge oón gorér. Eé? Moge goríyoré tuáñra ki gorí faribá? Moge de eçé hókumot gorí nofaribó, ín de tuáñra goródde na. Tuáñra bol dódde ín de hoiyóre. Hotá buijjó né? Ar decór bútore ziín asé, híin de honó hók sóiya no. Híin óliyo nóliyo, borkurar de likká laille, ikká laille, ikká honó bitta gorór solor diri. Te tarár moksód ki honó hobo? Tará zodi sóiyi óito buli óro, citizenship gorí nofaitto. Ó hailla citizenship goríbolla aiyér niya, fólana híntu aiyér, híntu zaiyóre laine zagói. Tará zanai di nofaitto. Tará zodi koumolla ham goitto, eé, dinolla ham goitto, zodi tará Ruáingga óito, tará híin language di nofaitto. Ítara language di nofaitto. Ói tará fólana zagattu aiyér. Híntu laine boóito goi, ambush loi boóito goi. Hótom ói zaito. Ín goródde hone? E Ruáinggar dalal ókkole. Hétolla iín amma gom gorí nozor diya foribó. Eçé ar bodmaci nogoijjó, farti marti nogoijjó. Farti tarti goródde híin. Bangladecót zodi añárálla sóiyi ham goródde óile, fartir nam dórodde híin óre hótom goitto hoó. Toi añára buziyum de, Bangladecán bana sáf goródde óile, añára buziyum de tuáñra añárálla kissú ham nogoijjó. Tuáñrar deccán tuáñra zodi sáf goródde óile, tuáñra añára Ruáinggalla ham goródde híin añára buzi fariyum. Ar noóile onorá añárálla honó bálai goródde no, ar hána há noforé añárattún. Hána há noforé añárattún, rait lagedde. Zobinor malek ówa foredde. Añárattú zobin asé héçe. Hána híntu añára toiyar gorí añára hái fariyum. Añáráre ziyán gorá foré híyan onorá añáráre gorí do. Héen hoiyóre onorá zano Bangladecór. Te befeccár mazé fori giyói, rifúzir mazé befeccát fori giyói, oinno oinno decót befeccát fori giyói, Ruáingga dahái dahái, Ruáingga bisi bisi hádde. Iínor uore onoráttun gom gorí gour gorón foroz ói giyói. Hétolla hoóidde, dalal, malal, uicá, moicá iínoré koumor zimmadar, koumor de asé musuliya, héndilla boinno hoódde no. Te ar hodún, 34 kemp, híinor mazé hodún mazí boinno de no niya. Tuáñra tijara goródde niki mazí ókkol? Tuáñrar kempor mazé tuáñr andáre manúic hodún asé? Hon manúiccúar rok hondilla, hon manúiccúa hondilla manúic, híin tuáñrattú malumat nái. Malumat nái de tui mazír layek no. Toddól maincóre suar mariyóre koumor namottú bair gorí diya foribó. Zitará koumoré nittitte saibó, hone ki gorér, ki no gorér, bála gorér, bura gorér, e héndilla manúic mazí bano. Tuáñra diya decór mazé fúkathagiri goijjíl de uwá, koum biccíl de, iye koumoré de asé besa kina gorí hoódde, yódde de rifúzir mazé yó. Hone ki gorér híin tákit gorá foribó. Híyan zimma, tuáñr zimma no yían. Allaye diyé de zimma yían. Tuñí Allar hókum zodi fura no goródde óile, tuñí bezziti óiba. Ehón no de, ehón no goródde na, muúntu ere tuñí bezziti óiba. Tuñí duha di foicá hodún hamaiyó híin no zane koume, kompiutar ma lekér. Foicá híin hoçé estemal goríba? Sai hoó sai. Yián foicá zaga, foicá hamaibálla aiccó de zaga no. Yiánor uore age demak diya foribó. Hétolla onorá kittú aiccó de eçé, rifúzir mazé? Tuáñrar niyot ki? Tuáñra añárar ebadot gorí de fúza no óibo de. Kiyólla añárar ebadot no óibo de, kiyólla añárattú niyot fúza nái de. Kiyólla ebadot gorí de fúza no zani añára. Tóile niyotoré sáf goró na. Zominor malek óito mone hoilé, onorá niyotoré sáf goró age. Nizeré nize boniyóre koumoré banaibálla kucíc goró. Mazi bonodde honnún zin duhabas, hé, duhabas asé, manúic ín mazi bonodde ri. Hínor duara fitna nailer. Tuáñrar kemottún, toi tuáñrar dase héçe honnúa hóram manúic, honnúa gom manúic tui no zano. Zanodde óile manúic ín sáf gorí felo na. Hín sáf no goródde óile aijja hailla uitaré, foóru uitaré, toóre tuitaré, híyar foóru tuáñre hótom gorí felibó. Hotá buzón né? Baki hotá tuáñra hín gorónor duara Ruáingalla faida ki ór, nuksan ki ór, yiáno saá foribó. Tóile fottí bolokor mazé de asé manúic asó de hín, zimmadari goródde hín, mazi goródde hín, onoráttun hon fuawá hondilla, hargón hondilla, har beçiwá hondilla, ín beggún zana foribó. Ín takid gorón tuáñttú foroz. Toi tuñí zimmadari gorí no zainle, eçe koum besibolla kiyólla tijarot banor. Hétolla ín ek macor bútore thík gorí no fare refuji ínore. Zodi dec sóiya, hók sóiya zodi manúic óita tuáñra, zin mazi boinno, zimmadari gorór tuáñra, héçe fitna beggún hótom ói zaitoi. Ín fitna beggún hótom ói zaitoi. Yá hítara fitna gorédde no, tarár uore azab ekkán aiyédde no, tuáñrar uore dhabol azab aibó. Ainda zaiyóre tuáñrar uore dhabol azab aibó. Dhabol azab óile tuáñrar uore fura koumor uore azab yián foóñsibó goi. Ín báfa foribó. Refuji cánti óile tuáñrar izzot ódde, Ruáingar izzot ódde. Tuáñra fura duniyaiye, fura koume muhábbot goríbo. Hétolla hoóidde, tuáñra mazi ókkol zin niki asó, tuáñrar bolakor mazé hone ofosit gorédde, hone dinor ofosit gorédde, hone ki gorédde, ki no gorédde, híin loi zedún mazi asó, tuáñra uggúa ki nam hoó, WhatsApp bano. Tuáñra uggúa guruf bano. Guruf banaiyóre miletor bútore hóbor ókkol zani fare fán. Koume buzí fare fán. Tuáñra zimmadari goródde ín buzí fare fán. Koumoré buzái fare fán. Koumoré thík gorí fare fán. Héndilla torika bano. Córmor hotá. Tuáñra añára hodún Bangladecor mazé astára loite aiccí de báiyain. Hé? Nizor hókolla, raitolla. Tuáñra eçé tijarot kúli felaiyó. Tuáñra decor uzu kéyal no goró riya. Tuáñrar uore hoó endilla hodún azab aibó de. Azab hín bordac gorí no faribá. Allar torfóttun aibó de. Etolla híyan loi, híyanoré muúntu rakí, onora kemoré thík goró. Kem thík goró. Eçé añáráttu fartir nam di, ongorí, engorí, hátiyar loi, ikká gorí, ducmoni gorí. Beggún tuáñra eçé córik asó. Zedún dhaháti gorér, héçe tuáñra kemor zin zimmadar asó, tuáñra beggún héçe córik asó. Maincóre goru soro, goru banodde né, insanore háiwan banodde né, ín beggúne hoi fare. Sobse foila tuáñra hótom ói zaiba goi héçe. Ín tuáñra share gorí, tuáñra loi fulic loi share gorí, ín dhaháti goródde. Koumoré zulum goródde. Ín cúre di félo. Ki alem, zalem, mastor, tuáñrar bútore hákikot nai. Beggún tijarotor bútore, waz goródde íne tijarot, mazigiri goródde íne tijarot, zimmadari goródde íne tijarot, besa kina goríbolla torika banodde tuáñra. Hétolla ín cúre di félo. Koumoré sóiyi goríbolla kucíc goró. Ek macor bútore thík no, rifuzi sóiyi ói zagói báiyain. Ar hín no goijjó, koume beggún buzí farer. Koum obuz no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.